Agostini hi phan kang thum karnia jai megalong bang pharo ke thom so serat chipo okdun West Karbeng District Congress Committee President Agostini hi arang liar pukimi long etpen uthot nizangkar biang long along dong kamukamarong so pialong kedo Congress asai hemalong Agostini hi phan kang thum karnia jai me ke padu ponalong bang pharo ke thom so serat atum BJP lapen prek jama party pen JOC Congress party long chipo okdun rin tilo lapen Anparta non kewang jilang arni ansose prek jama party atum nangchipo okdun jilang athe non kedobom rat charia sarkar atum rat atum aphan kelang ke pangkre sonsi thekpon long lasi non kewang jiarni ke congress party along si nangchipo okdun etnangpo athe BJP party atum mai ke padopon bomalong ke komane abang phubang phetum jongsi mai meeting dunde tangte kopia scheme pen mate arundoi pen kedang lo prek cham scheme anta nang ingthan edg pusi ther padu pon lasi la puson ke ther vera party along ke dodun bomte chok chilo pusi West Karbeng District Congress Committee amei phu Agustin inhi pen lamthi pe chini pon lapen puthot radamai pelong lamthi ke paklang pon inhi sang ho pen non ke bang jilang election ke Congress party si jarilong vekpo lapen hai vekpo lasi ning isi peten claim damra pet lonang lapen ansosai Congress party ke pang tang ponjia phanstami bor i pon bom lonang puta lamthi peklang pon news text reports news headlines 24/7 long pon lo forest bazar penali fan welcome lo bike rally nearly 300 plus bike with auto association tumta nang rabdun lo laben APCC General Secretary tumta wang lo la sikado gabe pini West Karbi Anglong arada tu made West Karbi Anglong Congress arada tu kamatha bangke ke wangji a election la bangke Congress si hypo kusi pini la so mai pensi nang lituma thengno ala so web pensi paklang daglo je ke wangji apor ke Congress government 26 ke wang kusi pini la so mai pensi bang dak kondo bangke litu main bangke organization la sineli pini pen nili inhoi ngiglo lasi Mondol Congress Block Congress various frontal heads organization la pen boot Congress kado gawe phanta nili tingki je thando po Karbi Anglong West Karbi Anglong a Congress hoi pen nili nali tumangno la so lampang dak ini bangke BJP APSLC pensi join lo nearly 300 plus BJP pen APSLC join lo la pen kewangjiar nita one sose mondol wise neli tum tordoji hala sor toralong aili tum penang ana BJP pen APSLC a song pen Congress long join pupusi neli pan birta pilo pinila so mai long penang ana join ke joinia public tum dolang sita mai neli tum ke dam ke wanga hubida piune da joine pini bangla tum ta wangone de lo sitame ke wang jiarni neli tum district congress hoipen mondol 3 tor da mahusi kado gabe joining process bang neli tum hala sausi dengkon non nang litum thaklong pondo opinia meeting dolo plote BJP meeting dunde plote oruna doi long lelo hemso long lelo ha opinia scheme long lelo ha mohila tum opinia scheme long lelo self help room panta opinia scheme long lelo ku mane BJP meeting lo plote kaita ke ther ke habdo itum ke democratic long sido individually neli aning hang koma party pansi neli support ji sita me non latum bang ke lason gali BJP fan support lo plote lan si government scheme long ji posi alang litum tang dak pon na sineli pui bang ke government scheme ke pi plote BJP dowek nang ji pukali la ke BJP pupe Congress pupe PSLC pupe ke duk ke laga rat plote la ke government facilities ke long wek nang ji lasi non ke claim a BJP government ke ther ke hap lok pensi ke claim lasi ha British ahut ko son si li tuman ke ther ke hap la son si non la soa a BJP a sarkar ta ke ther ke hap pen lok si li tumar rat aphan pamanghu bom lo aku ke wangjia por li tumar rat ta non ke manghu helo ke wangjia por Congress fan si cherap po nang li tumta non ke wangjia por theklong pon ta so alam bang ke nang li tum chini lo li tuma council a CEM alang li alam kaningje ko pine kaningje nili ta chini dunde alang ke pui alam ke dopik
sita me practically thang ta habe la si kewangjiar ni nali tumta theklong ponji je alangli ke claim ko pipima Karbi Anglong Autonomous Council angkang arlo kedo ana fun elevation ponasi proper utilize lema kewangjia por Congress government wang lopode kado kabe department longta SIT itu ma government pen bipo ako corruption na nama ka corruption claim kado kabe ta klang lapo lagi nang litumta kewangjia por theklong pon